Bocah komplek makan risol. Odong-odong liwet poncol. Jangan lupa like-nya dicocol. Ame subscribe-nya dong juga dicocol. Ketemu lagi nih kita. Ngelap kembang di hari Minggu. Ongol-ongol campur sawi. Mohon maaf udah lama menunggu. Kita baru nongol di Pantun Betawi. Masak ayam, masak tumis. Iris tipis sampai habis. Ini malam hujannya gerimis, dompet tipis makin tiris. Ya kan? Apa gua kata? Hujan-hujan begini makin tiris. Lu tahu sendiri kan, lagi musim hujan. Ya kan? Pokoknya siapin kopi aja dah. Duduk di loteng, adem hawanya. Pohon kedondong jarang dipetikin. Kalau si Eneng belum ada yang punya, boleh dong abang yang deketin. Ya masa kagak boleh? Tibang deketin doang. Boleh ya? Boleh apa? Si Kosim lagi jajan nasi uduk campur ikan. Ini tahu musim lagi hujan, ngaduk kopi yang rada banyakan. Paham dah, emang udah tahu. Pan lagi musim hujan, ngaduk kopi rada banyakan, rada kentelan juga. Jangan lupa ya, kopinya 2 gelas aja buat gua. Kopi hitam, ya. Beli terigu campur paya, lampu redup nggak ada yang nyala. Jangan belagu, jangan begaya, kita hidup apa adanya. Jangan kebanyakan gaya. Pokoknya hidup sederhana, nikmatin dan syukurin, ya. Sampai sini dulu ya pantun Betawinya. Besok kita lanjut lagi. Pokoknya pantengin terus, jangan sampai lupa ya. Bye.